مصطفى مصطفى مدعون للصفا. Dalam sholat sunnah dibenarkan beberapa kerenganan. Di antaranya adalah boleh sholat di atas kendaraan. Di antaranya boleh menghadap ke arah mana saja kendaraan yang kita naiki. Tapi dalam sholat fardu tidak boleh. Mesti berdiri, mesti turun, mesti menghadap kiblat. Oleh sebab itu dalam beberapa riwayat dikatakan Rasulullah bila bermusafir, bila solat sunnah, Nabi solat di atas kendaraannya. Menghadap ke arah mana saja kendaraan itu sedang menuju. Tapi bila ingin melakukan solat fardu, Nabi turun daripada kendaraannya dan menghadap kiblat, dilakukan solat secara sempurna. Seorang sahabat bertanya tentang solat di atas perahu. Kata Nabi, jika kamu boleh berdiri, lakukanlah solat itu dengan berdiri. Solat fardu lah maksudnya. Kalau solat sunnah, kita tak ada uzur pun, tidak bermusafir pun, solat duduk sunnah itu boleh. Cuma pahalanya separuh daripada solat dalam keadaan berdiri. Kecuali kalau dalam keadaan uzur, seperti safar tadi. So dalam hal ini, ketika Nabi ditanya tentang sholat di atas perahu, dan Nabi mengatakan, kalau kamu tidak takut jatuh tenggelam, sholatlah kamu dalam keadaan berdiri. Di sini perintah melakukan sholat fardu, walaupun di atas kendaraan, apapun kendaraannya. Mau kereta api, mau kapal terbang, mau perahu, sholat fardu mesti dilakukan dalam keadaan berdiri. Itu yang asas. Jika kamu tidak mampu, maka dilakukan secara duduk. Dilakukan secara duduk. Dalam hal ini, ulama berbeza pendapat. Sholat fardu di atas kapal terbang, kalau dilakukan duduk, wajib qadha atau tidak bila sampai. Perbezaan ini merujuk kepada nilai uzur. Adakah di atas kapal terbang itu uzur mu'tabar untuk orang tak boleh berdiri atau uzur yang tidak mu'tabar? Karena kadang-kadang di kapal terbang kita boleh berdiri juga. Kan di beberapa penerbangan itu ada memang tempat khusus untuk sholat. Maknanya ada kemungkinan untuk berdiri sholat. Kecuali jadi peraturannya penerbangan itu tak boleh. Contohnya lah, kadang-kadang pun kita jumpa walhasil pun kan ada satu orang alim besar, dia naik kapal terbang. Kemudian pramugari lalu. Syekh ini tanya kepada pramugari, boleh ke saya ada tempat di belakang untuk saya sholat berdiri? Kata Syekh tu. Pramugari jawab, tak apa, dalam hukum awak boleh sholat di atas kursi sini. Kata Syekh tu kata, awak hormatlah serban di kepala saya ni, saya bukan tanya hukum. Maknanya dia ni lajnah, dia salah satu anggota lajnah fatwa di satu negara. Orang lain boleh bagi fatwa kepada dia. Tengok macam mana kan? Miskin. Yang ditanya boleh atau tidak, ini pramugari keluar fatwa. Oh tak pakai tudung lagi, la hawla wala quwwata illa billah. Faham tom? Oleh sebab itu dikatakan keuzuran di atas kapal terbang untuk sholat berdiri. Kalau tidak boleh, adakah keuzuran muktabar atau tidak? Karena kewajiban sholat itu yang wajib dilakukan secara berdiri. Wa qumu lillahi qanitin. Sholatlah kamu, sholat fardu dalam keadaan kamu berdiri. Sholli qa'iman, salatlah kamu berdiri. Fa lam tastati' fa qa'idan, kalau kamu tak mampu duduk. Fa lam tastati' fa muttaji'an, kalau kamu tak mampu duduk berbaringlah.
Maka kalimat kalau kamu tak mampu merujuk selagi mampu berdiri, tidak boleh berpindah kepada yang kedua. Maka dalam hal ini menjadi pembahasan ulama. Ketika seorang berada di kapal terbang dan tidak boleh berdiri, adakah tidak boleh berdiri ini uzur yang muktabar atau tidak? Yang mengatakan itu uzur muktabar, maka tak perlu untuk mengqadha. Yang mengatakan itu uzur bukan muktabar, wajib untuk mengqadha. Walaupun di atas kapal terbang, dia melakukan sholat dalam keadaan duduk. Tapi kalau di atas kapal terbang, dia sholat dalam keadaan berdiri, menghadap kiblah, semua rukun sholat dilakukan. Hatta di atas kapal terbang, maka tak wajib untuk mengqadha sholatnya, karena semua rukun sholat dilakukan secara sempurna. Fahim dong? Saya pernah pergi umrah. Dan ini macam-macam kan. Ramadan. Lepas itu sebelah saya itu ada pakcik-pakcik juga lah. Jadi kita berangkat daripada sini menuju ke Jeddah. Itu kan lawan arah matahari. Jadi kalau time Malaysia itu sudah masuk waktu buka puasa. Sementara di kapal terbang matahari masih nampak jelas. Ini dah masuk bank nih dah. Dia kata tengok jam tangan dia. Masuk bank. Terus ambil minta makan di bantai, makanan dimakan di atas kapal terbang, buka puasa, matahari jelas di hadapan situ. Faham dong? Karena tidak tahu. Ya, barulah kasih tahu, kasih ingat, pakcik kena ganti balik itu puasa, karena kena ikut di mana kita berada di dalam berpuasa. Kalau kita tidak mampu, lapar, tak larat, silakan saja berbuka. Tapi bukan bermakna ikut time Malaysia sudah masuk waktu buka puasa, maknanya puasa kita sah. Tidak. Faham dong? Beberapa keringanan yang ada di dalam puasa termasuk dalam salat. Alhasil, kembali kepada pembahasan masalah salat salat sunnah di atas kendaraan. Bila yang dilakukan salat sunnah di atas kendaraan, salatlah sebanyak mungkin menghadap ke mana sahaja. Keringanan diberikan pada salat sunnah, fa aynama tuwallu fathamma wajhullah. Kemana saja kamu menghadap dalam salat, disitulah kamu menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat itu merujuk kepada salat sunnah yang boleh dilakukan di atas kendaraan dengan menghadap ke mana saja kendaraan kita menuju. Nah,